muttaqin. Itulah tempat tinggal akhirat yang kami, yakni Allah, sediakan bagi orang-orang yang tiada menginginkan ketinggian, yakni pangkat di muka bumi, dan tiada pula melakukan kerosakan, sedang akibat keuntungan ialah bagi orang-orang yang bertakwa. Surah Al-Qasas ayat 83. Firman-Nya lagi, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah harta benda kamu dan anak-anak kamu melalaikan kamu dari mengingati Allah. Barang siapa melakukan demikian, mereka itulah orang-orang yang merugi. Surah Al-Munafiqun ayat 9. Firman-Nya lagi, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sungguhnya harta benda kamu dan anak-anak kamu itu hanyalah fitnah semata. Surah At-Taghabun ayat 15. Okey, kita kena ingat pesanan ini. Adapun menyintai pangkat dan harta kekayaan serta terlampau memandang berat terhadap keduanya. Serta terlampau memandang berat terhadap keduanya adalah dicela. Kita kerja dengan penuh ikhlas. Bukan ada muslihat kita nak kejarkan pangkat dan sebagainya. Kita kerja untuk dapat rezeki, untuk kita mendapat membeli barang-barang makanan. Makanan ini akan kita gunakan untuk kita mendapat tenaga melakukan amal ibadat kepada Allah Subhanahu Taala. Bila kita kerja betul-betul. Bukan ada muslihat kita kerja ni nak bodek bos supaya kita naik pangkat. Kita buat strategi, tipu helah, nakkan pangkat supaya kita boleh dapat kuasa, pun nak buat plan tipu supaya kita dapat kekayaan. Kena kejar kekayaan berlumba-lumba nak cari kekayaan untuk penghidupan dunia yang penuh dengan sandiwara. Jadi kita mudah terperangkap. Kita kerja-kerjalah untuk dapat rezeki. Penting nak kerja. Tapi jangan kita meletakkan pangkat dan harta kekayaan itu di depan. Faham? Kita letakkan Allah itu di depan. Bila kita ikhlas, kita melakukan amal ibadat dengan sempurna dan menjalankan kerja dengan sempurna, tidak ada tipu, helah dalam menjalankan kerja-kerja harian. Allah Maha melihat, Allah Maha mengetahui, Allah susun segala-galanya. Apa yang elok bagi kita, Allah akan susun. Okey. Kemudian di sini disebut lagi firman Allah surah Al-Qasyah 83, itulah tempat tinggal akhirat yang kami sediakan bagi orang-orang yang tiada menginginkan ketinggian pangkat di muka bumi dan tiada pula melakukan kerosakan, sedang akibat keuntungan ialah bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi kita berusahalah untuk kita dapat sifat takwa ini, kerana Allah telah menjanjikan syurga, tempat yang terbaik bagi kita di sini. Kemudian di sini juga ayat Al-Munafiqun, surah Al-Munafiqun ayat ke-9. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah harta benda kamu dan anak-anak kamu melalaikan kamu dari mengingati Allah. Barang siapa melakukan demikian, mereka itulah orang-orang yang rugi. Dan firman lagi satu, sesungguhnya harta benda kamu dan anak-anak kamu itu hanyalah fitnah semata-mata. Ayat At-Taghabun. Jadi kita ingat, selalu kita ingat, harta benda, anak-anak kita semuanya boleh membawa kita melangkah ke syurga. Jaga, kita betul-betul carilah ilmu macam mana kita nak jaga anak-anak, macam mana kita nak kawal mata seluruh panca indera kita, macam mana kita nak dapat segala keredaan daripada Allah atas apa saja usaha kita nak rahmat dari Allah, supaya Allah memberi keredaan yang sebenar kepada kita. Sambung. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma dhibani ja'i'ani ursila fi zaribati ghanamin bi afsada laha min hubbil mali wasyarafi fi dinir rajulil muslim." Tiadalah dua ekor serigala lapar yang dilepaskan ke dalam suatu kandang kambing lebih banyak mendatangkan kerosakan daripada mencintai harta dan kemuliaan pada agama seorang muslim. Maksudnya,
bahwasanya mencintai harta kekayaan dan pangkat kedudukan itu merosakkan agama tuannya lebih banyak dan lebih berat daripada 2 ekor serigala yang lapar dapat merosakkan mangsanya jika dilepaskan ke dalam suatu kandang kambing. Sambung. Barang siapa yang terlampau menumpukan perhatian kepada pangkat dan menuntut kedudukan serta mengharapkan kemuliaan dan ketinggian di hati orang ramai, maka sebenarnya ia telah terdedah untuk ditimpa berbagai bahaya dan bencana seperti takabur dan riak, melawat dan menunjukkan diri. Ketika itu ia tidak akan merendah diri terhadap kebenaran dan ahli-ahlinya, serta tidak suka merasa diri kecil dan hina, dan lain-lain lagi dari bahaya dan bencana. Di dalam hadis tersebut, innallaha yuhibbu min ibadihi al-atqiya al-akhfiya al-abriya. Sesungguhnya Allah kasihkan hamba-hambanya yang patuh, suka menyembunyikan kemasyhurannya dan bersih suci. Baik. Jadi kita kena beringat, mencintai harta kekayaan dan pangkat kedudukan ini boleh merosakkan agama, boleh merosakkan negara, masyarakat keseluruhannya. Kerana nafsu kita gila kepada pangkat, kita gila kepada harta, kita terlampau menumpukan perhatian kepada pangkat, menuntut kedudukan, serta kita harap kemuliaan dan ketinggian di hati orang ramai, maka segala-galanya terdedah untuk ditimpa berbagai-bagai bahaya dan bencana. Jadi kita mintalah supaya Allah selamat dan peliharakan kita, masyarakat kita setiap masa. Senjata kita tidak ada apa, melainkan kita menghadap Allah Ta'ala. Semua, baik besar, tua, muda, semuanya setiap masa solat 5 waktu, berdoa kepada Allah. Minta supaya Allah selamatkan setiap diri kita ini, setiap pemimpin kita. Allah beri hidayah, taufik dan hidayah kepada semua. Setiap orang-orang Islam, umat Islam ni Allah pimpin ke jalan yang sebenar-benarnya agar semuanya terselamat. Kita semua boleh mencari rezeki di bumi Allah ini. Kita bersyukur di atas apa saja yang Allah bagi. Kita banyak-banyak kita bersyukur kepada Allah. Kita minta supaya Allah pimpin kita ke jalan yang benar. Jauhi daripada kita semua jalan-jalan yang sesat. Sambung. Di dalam hadis yang lain, rubba ash'asa arbagh zi timrain la yu'ba'u bih law aqsama 'ala Allah li abarrah. Betapa banyak orang yang kusut rambutnya, comot rupanya, compang-camping pakaiannya, tidak memperdulikan hiasan dirinya, tetapi jika ia bersumpah atas nama Allah, yakni untuk sesuatu maksud, niscaya Allah akan memenuhi sumpahnya, yakni mengkabulkan permintaannya. Jelaslah bahawasanya sesiapa yang meletakkan sepenuh perhatian kepada harta, maka ia sebenarnya telah meletakkan dirinya dalam bahaya yang besar dan bala bencana yang berat, kecuali jika Allah memeliharanya dan segera melepaskannya dari bahaya itu dengan rahmatnya. Yang dikatakan tercela dalam mencintai harta kekayaan dan pangkat kedudukan serta menumpukan semua perhatian terhadapnya itu ialah terlampau mencondongkan diri kepadanya sehingga melampaui batas. Umpamanya seseorang itu sampai menghempas pulas mencarinya dan mengejarinya dengan apa cara sekalipun, tidak kira dengan jalan harus yakni halal ataupun tidak harus yakni haram. Sebab itu pula ia sampai tidak ada masa lagi untuk melapangkan diri untuk beribadat kepada Allah dan duduk berzikir kepadanya, serta sebagaimana yang biasanya berlaku pada sesetengah orang yang lalai yang telah difitnahi oleh pengaruh wang. Adapun orang yang mencari wang dengan disertai niat yang baik untuk membantu melorongkan diri ke jalan akhirat, memelihara dan menyelamatkan diri dari penganiayaan orang-orang yang zalim, melepaskan diri dari keperluan sehingga tidak perlu lagi meminta-minta dari orang, dan di samping itu semua tidaklah pula usahanya itu menghalangnya dari membuat ketaatan dan ibadat kepada Allah Ta'ala dan berzikir kepadanya. Tidak sejenak pun ia terlupa dari menyimpan takwa di hatinya dan takut daripada balasan dan seksa Allah Ta'ala. Maka itu semua tidaklah salah dan tidak berdosa mencari harta dan kedudukan
insya-Allah taala. Walau bagaimanapun sedikit perhatian kepada pangkat dan harta kekayaan dan tidak mencintai keduanya itu lebih selamat dan lebih baik. Kerana yang demikian itu lebih dekat kepada takwa kepada Allah taala, dan itulah cara hidup dan perjalanan para salaf saleh dari orang-orang yang terdahulu sebelum kita. Jadi kita selalulah kita kena ingat, kita betul-betul kena beriman, takut kepada Allah. Kita selalu kena ingat Allah Maha melihat, Allah Maha mengetahui. Buatlah apa saja dengan penuh keikhlasan. Kerja dengan penuh ikhlas. Kita tahu apa saja di atas muka bumi semuanya milik Allah. Allah boleh uji kita, Allah boleh bagi pangkat, tapi dengan pangkat itu kadang-kadang boleh menjahanamkan kita. Kita boleh menjadi tertipu dengan bisikan iblis. Kita tiba-tiba mula nak makan rasuah, nak dah cari kekayaan lebih. Pasal kita dah ada pangkat. Jadi orang bagi cari kita, apa-apa sikit orang cari kita. Orang nakkan sesuatu benda tu, kontrak ke apa ke, semua dia sanggup merasuahkan kita. Maka anak-anak kita lingkup, keluarga kita lingkup, masyarakat lingkup, semuanya akan lingkup bila tidak ada amanah dalam diri setiap hamba-hamba Allah. Beringatlah kita, jagalah makan minum kita. Tujuan hidup kita ni, kita nak cari keredaan Allah. Kita hidup ni, kita banyak kena bersyukur setiap masa, tidak lain dan tidak bukan. Kita selalulah menangis kepada Allah, berdoa kepada Allah agar Allah pimpin kita ke jalan yang sebenar-benar, yang diredai Allah. Kerana kita yakin kita nak hidup yang lebih baik, iaitu di alam akhirat. Dunia ini hanya sementara, untuk sebagai satu proses kita menjalani penghidupan yang sementara, sebagai kita menghadapi segala ujian. Jadi kita jagalah dan patuhlah apa saja nasihat-nasihat agama yang sebenar. Baik, insya-Allah semua